Эҕэрдэ айырын YouTube канал көрөөччүлэрэ, саха төрүт көрүҥүн сүгүрүйэн көрөөччүлэр. Ол курдук биһиги бүгүн Владимир Петрович Емельянов төрүттээбит хомуур күрэҕин ис иһинээҕитин сырдата уонна киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрэ кэллибит. Онон бу бириэмэҕэ, бу чааска биһиги каналбытын кытта бииргэ буолуҥ. Саха спордун биир интэриэһинэй көрүҥүн биһиги каналбытыгар бииргэ көрүҥ. Дьэ, манна буллаҕына аҕам хаастаахтарбыт быраабыланы кытта билсиһэ сылдьаллар. Биһи көрөрбүтүнэн манна иккилии кубигы ылалалар. Ити ортотугар турар дьааһыкка угуохтаахтар. Онно бу квадрат түһүлгэбит араас-араас эбит. Холобура биэһиннээх баар быһалаах, мин көрдөхпүнэ сүүстээх, уонна өссө улахан эмиэ баар эбит. Оттон саастарынан арахсаннар күрэхтэһэллэр, күөн күрэс буолар эбит. Бэйэбит эмиэ хаҥардыы билэ сылдьабыт, оннуттан бастакы санаалары үллэстэр буоллаххына бу үрдээх киһи маннык сымса туттуулаах-хаптыылаах буоларыгар олус туһалаах көрүҥ эбит. Оннуттан төрүттээччиттэн сотору иһитиннэрии ылыахпыт. Оннуттан бу күрэх сүрүн сыала-соруга туох буоларын эмиэ билиэхпит. Мин билэрбинэн оттон бу маннык хамсааһын уһуйааннарга үрдээҕин киирбит Дьокуускай куорат уһуйааннарыгар, онон эдэр ыччаттарбыт эмиэ хаҥа көрүҥүнэн дьарыктананнар, эттэрэ-хааннара чэгиэн-чэбдик сылдьарыгар олус туһалаах көрүҥ эбит диэммин, оттон бастакы көрүҥүнэн санааларбын үллэстэбин. Көкүллэн күндү хомуур күрэх кыттааччылара, тренердэрэ, көмөлөһөөччүлэр барыгытын бүгүҥҥү бу сыллааҕы хаамай улахан күрэхтэбилэ мустубуппутунан бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйиҥ. Уруй-айха! Кыра оҕустук бу оонньуу туһунан кэпсиир буоллахха, бу оонньуу дьиҥинэн мин төбөбөр киирбитэ уонтан тахса сыл буолла. Ол курдук бастакы хааланыыта диэн аҕыйах сүүрбэччэ штука куҥхам тутуллубут хаһыат лоскуйдарыттан хаҕаламмыта. Ол курдук мин ити оччолорго уолум бу кыра оҕолор кэлэн тураллар. Ол курдук ити курдук эбэт устунна дьарыктана сылдьар оҕо этэ. Ону мин хамнатаарыбын, илиитин атаҕын хамнатаары оҥотторбутум. Дьэ онтон ыла хаҕаланан дьэ күн бүгүнүгэр бу көрөрбүт курдук республика таһымнаах күрэхтэһиитигэр кубулуйан турара миигин үөрдэр уонна сылын аайы кыттааччы киһи элбээн иһэрэ эмиэ үөрдэр. Ааптар быһыытынан миигин наһаа үөрдэр. Уонна ол, ол барыта маннык тэнийэн улаатан иһэрэ эһиги баар буолаҥҥыт, эһиги сөбүлээҥҥит, эһиги ыйыталаһаҥҥыт, эһиги интэриэһиргээҥҥит, күрэхтэһиилэри тэрийээҥҥит. Онон баҕар ким да билбэт баҕар бу күрэхтэ өссө тэнийэ, өссө улаатыа. Онно ол бу эһиги кыттан турар, бу бүгүн мустан турар дьоннор бары хаһан эрэ биһиги оннук күрэхтэһэн биһиги күрэхтэһэн аҕалааппыт диир күммүт баҕар үүнүө турдаҕа доҕоттор. Онон оттон бүгүн этиэхпин баҕарабын, бүгүҥҥү күҥҥэ бу күрэхтэһиини тэрийбит, сүүрбүт-көппүт дьоннорго бэйэм махтал тылларбын этиэхпин баҕарабын. Ол курдук мин бу обус соҕотоҕун тэрийбит тэрийэр күрэхтэһии буолбатах. Бастатан туран уолум Ян Владимирович бу торговый центр Эмиян хаһаайына, бырааттарым Алексей Тимофеев, Алексей Потапов, судьуйалар бу Светлана Ивановна, Светлана Егоровна уонна оттон бу күрэхтэһиибит иилээн аҕалаан ыытааччы тэрийэн эмиэ манна ыыталаабыт киһи продюсер Дархан доҕоттор. Ытыс тыаһа буолуохтун. Уонна оттон дьэ бары бүгүҥҥү күҥҥэ бары манна кэлбит дьон бары илии тутуурдаах барыаххыт. Ол хаамай куһаҕана үчүгэй настырыанньа, чэгиэн-чэбдик өй-санаа, бэйэ-бэйэни кытта көрсүү, билсии, күрэхтэһэ үөрэнээһин, онтон да элбэх. Онон ким күүстээх, ким дьарыктаах, ким түргэн туттуулаах, ким ытыы өйдөөх, ол кыайдын кыайдын. Тара бу билигин буллаҕына разминка буола турар биһиги кэннибитигэр оҕолор Возрастарынан арахсаллар, саастарынан. Оннуттан алын сүһүөх, орто сүһүөх онно улахан оҕолор кыттыахтара. Бу билигин разминкалана сылдьаллар. Ата манна өйдөөбүппүнэн түөрт дөннөөх площадка бар, биэһиннээх площадка бар, уонна хаамай улахана сүүстээх площадка бар. Мына сүүстээх площадканы Манна дьон кэпсэтэн иһиттэхпитинэ биир мүнүүтэ иһигэр 100 кубигы хомуйа холлорор. Оттон билигин күрэхтэһии хаамыыта көрдөрөн иһиэҕэ. Оттон манна көрөрбүтүнэн сүрдээх сымсалар, түргэттэр, оннуттан бу күрэхтэһии өссө үрдүк таһымҥа тахха диэн биһиэринэбит, онно халкыы көрөбүт. Дэрэ, кырачаан кыттааччыбыт хайдах хомуйарын көрүөххэйин, үрдээх түргэнник туттар-хаптар. Иннэ кубига киирэн хаалбатаҕына бириэмэҕин сүүйтараҕын. Делаем шаг назад. Делаем шаг назад. Да, ити курдук бириэмэтэ төрдөн икки күндэ буолла. Тара күндү көрөөччүлэр биһиги иннибитигэр эдэркээн кыттааччы турарына билин аатын хуолун итиктааты хуолун ким диэни? Шадрин Виктор. Шадрин Виктор. Көрдөхпүтүнэ тустуунан дьарыгыраан баһаахтык. Ботунга. Онто бу түргэн куб диэн күрэххэ хаһыс кыттыгыны? Отон сыдьа Аха. Ото манна төһө түргэнник хомуйаҕына бириэмэтинэн? Отон хас эрэ 30 секунд. 20-30 секунд. Онно бүгүн бүгүҥҥү күрэххэ олох кыайардыы кэллим. Оннотон бу табаарыстарын иин бонньуунан төһө дьарыгыралларый? Отон кинилэри билбэххэ. Кытаат ситиһини баҕарабыт. Дэрэ, Горнай маҕараһыттан кэлэн кытта сылдьар уолбут эр бэрдэ хаҕалаата. Аҕыс секунда иһигэр сүүрбэччэ кубига хомуйда биһи көрүүбүтүгэр. Оннотто техникатын көрүөххэйин, хайдах хомуйарын. Уол олус түргэнник быраҕар. Манна дьааһы киһигэр быраҕарга эмиэ олох туох баар санааҕын уруоххун наада. 31 күндэ тоҕуһан сотай. Кэрэ күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр хомуур күрэҕин Түргэн куб диэн оонньууну айбыт автор Владимир Петрович Емельянов турар. Оннуттан бу оонньуу туох сыаллаах-соруктаах, оннуттан туох санааттан сиэттэриллэн айыллыбытын туһунан уонна бу бүгүҥҥү күрэх туһунан уопсай хаамыытын ыйыталыахха. Владимир Петрович үтүө сарсыарданан оннуттан бу бэйэҕит төрүттээбит оонньуугут саҕаламмытынан биһиги итиитик истинник эҕэрдэлиибит уонна оонньуу историятыттан көрөөччүлэргэ сырдатыахха эрэ. Бу оонньуу эттэххэ маннык диэн эттэххэ он сүүрбэччэ штука кум хамсатыллыбыт хаһыаттартан кусоктартан хаҕаламмыта. Ол курдук ити мин уолум тустуук буолан араас куораттарынан кэрийэр этибит. Ити 13, 14 иҥин саастааҕар. Онно буоллаҕына өр баҕайы хамнаныыттан тэйэҕэлэрин моменнары үөскээччи. Холобур, өр баҕайы хамнаммакка, олох дьарыкка сылдьыбакка, гостиницаттан гостиницаҕа айанныыгын. Оннук түгэннэргэ ити санаа киирэн кэлбитэ. Бу уолу хамнатыахха наада эбит диэн. Ону ити хаһыат атыылаһан бараммын ону кум-хам тутан ону хомуйтарар этим. Онтон буоллаҕына дьиэбитигэр кэлэн бараммыт биир күн аһыы олороммут, э давай күрэхтэһиэххэйиҥ диэн тэрийэн көрбүтүм, ол кэргэммэр, иҥин, тоҕо аймахтарбыт иҥин бааллара этэ дьиэ иһигэр. Онно дьэ бары сэргэхсийии бөҕө буолбута. Ол кэнниттэн уже дьэ ити биһиги аҕабыт сэрии бэтэрээнэ төрдөммүн икки сыллаах сэриигэ бараммаан төрдө сэттэ сыллаах эргиллэн кэлбитэ. Ону ити аймахтар аҕыс оҕолоох бэйэтэ ол ол аймахтара иһиэннэрэ иһиэннэрэ хос сиэннэрэ мустан айылҕа тахсааччыбыт. Аан бастакы күрэхтэһиибит ол этэ. Айылҕата хан дьонно күрэхтэһии тэрийбитим. Кубиктары тэлгэтэн. Онно төдө бары эмиэ үчүгэй баҕайы сэргэхсии бөҕө буолбута. Наһаа үчүгэй эбит, наһаа үчүгэй эбит диэн. Онтон икки сыл улахан дьоҥҥо сэргэҕэ көрдөрүүм диэн ити 2015 сыллаах сэрии Эттон һылыгар пробег оҥорбутум бэйэм. Дьокуускайтан Маар Күөлгэ 1100 километрдаах сири сүүрэн барбытым. Онно ол уонтан тахха нэһилиэнньэҕэ сылдьан таарыйан ааһар этим. Ол аайы дьонно көссүһүү иҥин бөҕөтө буолар. Онно ол күрэхтэ бу күрэхтэһини хас көссүспүт бөһүөлэгим аайы бу күрэхтэһини тэрийэн аны кыттыбыт дьоннорго бириис грамота, бириис, мэдээл иҥин биэртэлээн ааһар этим. Хаамай элбэхтик биир улахан дьоҥҥо сэргээһэр да тыым ол этэ. Ол кэнниттэн уже текки курдук буолан баран тэрийбиппит ити туохха Модун Модуҥҥа Модуҥҥа тэрийбиппит. Онно эмиэ маннык республиканскай күрэхтэһии тэрийбиппит. 170 чоҕо кыттыбыта. Онтон иккис күрэхтэһии уже пандемия кэлбитэ. Онно тохтуу тохтуу сылдьан бараммыт ити былырыан Дохсуҥҥа тэрийбиппит. Онно ити эмиэ 170 киһи кыттыбыта. Оттон бүгүн буоллаҕына уже 200 лаппа таһаардылар. Уонна уже бүгүҥҥү күҥҥэ үчүгэй туохтардаахпыт. Үчүгэй рекордсменнар иҥин бааллар, үчүгэй фавориттар бааллар. Оҕолор иҥин уже өйдөөннөр, иҥин олох атыннык уже ыһыаннаһар буолан эрэллэр. Оннуттан бу күрэхтэһиигэ возрастной, ол эбэтэр оҕолор, эр дьоннор, дьахталлар уонна хаастаах, аҕам хаастаах кыттааччылар диэн арахсарда. Дьэ, Ити буоллаҕына бу бу биһиги күрэхтэһиибит биир сүрүн уратытын итиэн бэчээйдээтин холобур. Холобур сэттэ саастаах оҕолоруттан 65 саастан билигин бу көрүөххүт бу күрэхтэһэ кэлбит дьон бары көрүөхтэрэ аҕыһын саастаах эбээ кэлэн олорор дьэ ол кыттабын диэн олорор олох кыттабын диир Кыайыыга дьулурда. Ол олох кыттабын хомуйабын дии олорор ону кытта сэттэ саастаах оҕолор буолнайдар итинник араас буозарас хабыллар уонна бу чүөчэ, дьээдьэ диэн бары бииргэ мустан оттон күрэхтэһэн ааһар күрэхтэһиитэ олус сэдэх дии саныыбын. Уоннаттан бу туохтарынан бөлөхтөрүнэн кыайыылаахтарга бирииһинэн туох олохтонно ол туһунан көрөөччүлэргэ. Хас подгруппа, хас бу чүөчэлэр, дьээдьэлэр диэн барылар тэбис тэҥҥэ ити биэһэн кубик хомуйа сылдьаллар. Олорго буоллаҕына бу сыаналаах бириистэр диэн олохтоннулар мэдээл грамота сыаналаах бириистэр. Дьэ ол кэнниттэн абсолютно диэн күрэхтэһиилээхпит. Онно ити түөттэ түөттээх туохха 100 кубик хомуйаллар. Дьонно чахчы спортивнай дьоннор кытталлар. Дьол онно ол 100 тыһыынча хас биирдии түөтэлэргэ дьээдьэлэргэ 100 тыһыынча бириис көрүллэн турар. Бириис бириис көрүллэн турар. Оннуттан манна сүрүн сыала-соруга улахан маннык улахан физическэй күүһү эрэйэр да бу көрүҥ. Отон бу көрүҥ буоллаҕына остойунан дьарыктыыр тренердэр иҥинэтэллэр. Үчүгэй математикаҕа иҥин способнай оҕолор наһаа үчүгэйдик манна кытталлар дииллэр. Ол аата буоллаҕына манна дьэ эрэйиллэр түргэн хамнаныы иһин биир выносливость Иҥин түргэн хамнаныы, скорость. Ону таһынан өссө төбөҥ эмиэ үчүгэйдик үлэлиэн наада. Түргэнник көрөх Бардын олох холобур ити үс кубик хомуйар уолаттар олох маҥнай хомуйуохтарын иннинэ көрөллөр үчүгэйдик туох ханна сытарын бардын көрөн баран бир да лишний кинилэр биэһэн хамнаныыны оҥороллор. Иккилиини ыланнар биэһэн хамнаныыны биир да шипката оҥоруохтаахтар. Оччоҕуна кыайыылаах тахсаллар. Оннуттан манна теоретическай маннык методика эбэтэр анал маннык бу маннык бастаан бу кубиктан хаҕалаан маннык хомуйдаххына маннык тэҥҥэ бүтэрэҕин иһин диэн оннук методика туох баар да ото маннык кумааҕыга тиһиллибит үөрэх ото онно кумааҕыга тиһиллибит үөрэх хуоҕун хуох окунан баран уже билигин өйдүүллэр олох барытын хомуйан иһиэххэ наада диэн уонна буоллаҕына интэриэһинэйэ баар уһун баҕайы уонна Бу кылгас уолаттар күрэхтэһэллэр. Кылгас уолаттар тоҕо эрэ бэһээк кыайаллар. Түргэнник тутталлар. Атаак анаан көрдөххүнэ уһун баай уолаттар биир муннугуттан биир муннугар биир ыйга туран хомуйуохтарын сөп курдук. Окунан баран тоҕо эрэ кылгас уолаттар эбэһээк кыайаллар. Дьэ оннук интэриэһинэй. Оччоҕуна бу күрэхтэһиибит бүгүҥҥү буола турар үһүс республиканскай күрэх буолар. Үһүс республиканскай күрэхтэһии. Уонна бу күрэхтэһиигэ буоллаҕына Кэмин билэрбинэн үс дипломмаҕа сатай сурулунна. Уонна отон дьэ үлэлэригэр иҥин исписэлиистэр физкультура учууталларын аһара туһаналлар. Уонна бу кырдьык ити уһуйааҥҥа да буоллун, үөрэх кыһаларыгар да буоллун, тарҕаныы хайдах бара турар? Дьон төһөн тирэйин Дьэ, бу хааммы үчүгэйдик детсадтар өйдөөтүлэр. Кинилэр буоллаҕына бу оонньууну этэллэр оҕону хара дисциплинаҕа үөрэтэр дииллэр. Аһа, уонна дьэ хамнаныы мелкая моторика, төбөҥ, хараҕыҥ таһара үчүгэй детсадтар. Быйыл бу Дьокуускай куоракка 34 детсад күрэхтэстэ. Чемпион, чемпионат города Якутска диэн. Наһаа дьол онно дьол дьэ күрэхтэһэннэр дьаһаамай бастыҥы таллылар. Оннотон бу күрэхтэһии өссө халкыы хайдан иһэригэр баҕарабыт. Оннотон бу маннык ыйытык үөскүөҕэ дии көрөөччүлэргэ бу холобура площадката специально маннык кубиктара ханан ууруллаллара им бар. Онно оттон бу атрибутиката диэн болар буолар нууччалыы эттэххинэ атыыга бар да. Аха, атыыга бар. Оттон биһиги ити мин манна түлэлэһэр рекламнайдардаахпын, олорго хакаастыыбын уонна остуолар уолаттардаахпын, ыраада хакаас киирдэ даҕаны кинилэргэ биэртэлиибин, кинилэр оҥороннор ура тиксэрэбит. Кубига эм барта стандартный. Аха, барта, барта стандарт. Кыалларынан холобур бэйэм токкуйдааһыммын ото биир киһи дьинник оҥорор үчүгэй. Атын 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 дьон оҥордохторуна бile атын атын буолан киирэн барыа, эҥин уларыйыы тэлэрийи тахан киирэн барыа эҥин диэн ити итинник хааһыланыыны оҥоро сатыыбыт. Дэ оннуттан Владимир Петрович иһитиннэрин иһин барҕа махтал оннуттан бу түһүлгэ сүрдээх элбэх кыттааччыны муспут уонна хаамай үөрдэрэ оҕотуттан кырдьаҕаһыгар дылы бары оттон үөрэ-көтө бырааһынньык курдук оннуттан этэҥҥэ ааһан бары дьиэлэригэр оттарыгар күүс томаннык үөрэн-көтөн уоннаттан эһиилги күрэххэ өссө күүстээхтик дьарыктанан дьаныардаахтык дьарыктанан кэлэн дьулуһан туран кыайалларыгар ол эһиэхэ оттон үөрүү буолар буллар. Оннук. Уонна инникитин былааннарбыт диэн бэйэбит это былааммыт диэн ити 1 июня оҕо көмүскэлин күнүгэр площадь Ленина олох кыракый оҕолору детсад оҕолорун мустан күрэхтэ мунньуталаан күрэхтэһиннэрбит диэн токуйдуубут. Уонна ити Туймаада ыһыаҕар дьэ тэлгэтээччибит түһүлгэбитин. Онно буоллаҕына икки түһүлгэни тэлгэтэбит сүүстүү кубиктаах. Дьэ онно олох чыыста хаччы, эмиэ хаччы бириис туруорабыт уонна ол дьэ хаччы тула буолааччы. Уже икки төгүл ыыттыбыт оннугу. Да, ситиһиини, кыайыыны, хотуну оннуттан чэгиэн чэбдик туругу. Махтал. Сымса түрген булугас Хомур күрэх муста дьонун Эдэрдин эмэннини бүгүн эккирэһэн бардылар Хомур күрэх түргэн туттуу Сыдам сымса болуу Хомур күрэх күүстээх болуу Өркөн өйдөөх болуу Хомур күрэх Түргэн туттуу, сыдам сымса болуу. Хомур күрэх, күүстээх болуу, өркөн өйдөөх болуу. Или адам бары былчың, бары бирге Аннаны кыл түгэнэ үчү тутума Өссө күүскэ, өссө түргэнник Хомур күрэх түргэн туттуу Сыдамсын саҕа болуу Хомур күрэх күүстээх болуу Өркөн өйдөөх болуу Хомур күрэх түргэн туттуу Сыдамсын саҕа болуу Хомур күрэх күүстээх болуу Өркөн өйдөөх болуу Түргэн сымса булугас киһи буолбут төрүт аннаны күлэн кэллэ биһиэхэ үйэлэргэ үксү турдун Хомур күрэх түргэн туттуу сыдам сымса болуу Хомур күрэх күүстээх болуу өркөн өйдөөх болуу Күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ манна Горнай улууһуттан Маҥарас, ол эбэтэр Одуну нэһилиэгиттэн кэлэннэр халыҥ хамаанда кытта сылдьар бары биир формалаахтар. Оннуттан кинилэр хайдах ситиһиилээхтик кыттыбыттарын уонна бу көрүҥ туһатын туһунан ыйыталаһыахпыт. Үтүө күнүнэн уонна тааккыты хоолгутун билиһиннэрин Одуну нэһилиэгиттэн хас киһи кэлэн кытта сылдьарый? Мин Никанорова Ольга Романовна диэммин, Одуну нэһилиэгин ветеран сэбиэтин председателэ. Бу Максимова Нина Васильевна. Биһиги эмиэ бу иккиэн Бэтэрээн сэбиэтин аатыттан былырыын иккис күрэхтэһиигэ кыттыбыппыт. Онно кыттаммыт биһи дьоммут наһаа үчүгэйдик кыттыбыттар улахан дьоннор. Ол иһин буоллаҕына бу ырыыга быйылгы сылга буоллаҕына биһиги бу иккис үһүс күрэхтэһиигэ түрбэ түрбэ буолан кэллибит. Ола ол эбэтэр аҕыс оҕону уонна 12 улахан киһини. Ол аата биһиги буоллаҕына бу хас категория аайы 7-9 саастан хаҕалаан 64 сааска бартыйар барбыт. Онон нэһилиэкпитигэр буоллаҕына бу Нина Васильевналыын иккиэн былырыын туох атласпыппыт поле атласпыппыт уонна кубик атласпыппыт бу күрэхтэһии кэнниттэн уонна дьоммутугар сэргэбитигэр күрэхтэһии ыыппыппыт оҕолорго туспа уонна улахан дьоннорго эмиэ тэрилтэни сылдьан ыыппыппыт ону дьонно бары наһаа сэргээбиттэрэ Ол иһин буоллаҕына быйыл ити бу күрэхтэһиигэ оҕолорбутун аҕаллыбыт. Пока бу билигин биһи билиҥҥи туругунан биһиги бастакы миэстэлээхпит, үһүс миэстэлээхпит, оҕолорбут үчүгэйдик кытыннылар. Онон улахаттар даҕаны кыһаллыахпыт. Оттон нэһилиэнньэҕэ төһө дьон интэриэһиргири ол күрэхтэһии ыыппыккытый? Интэриэһиргэн. Интэриэһиргэн уонна оскуола оҕолоро интэриэһиргээтилэр. Былырыын оскуола оҕолоругар барыларын кэрийэйдэн барыларыгар тута билиһиннэрбиппит. Уонна онтон Бэрдигэстээххэ эмиэ бараммын эмиэ дьыссаат оҕолоругар эмиэ баран билиһиннэрбитим. Уонна иккиэн Ольга Романовналыттан үлэлээтибит. Оннуттан бу көрүҥ холобура хаастаах дьоҥҥо эмиэ хөп түбэһэр курдук көрөбүн. Доруобуйалары кыайар буоллаҕына давлениелара иҥин уккулаана үчүгэй. Хамсаныы үчүгэй буоллаҕа дии. Кэл олох. Туһалаах уһун уһун үйэлээх буолуо. Да, оннуттан өссө эһи билиэн бэҕэ кыттаары сылдьаҕыт, онон ситиһиини уонна кыайыыны-хотууну баҕарабыт. Кытаатан. Махтал. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ бу бүтүн Саха сирин киинэ театрдарыгар тохсунньу, олунньу ыйга оттон бары көрбүт уолбут олорор Альгис Данилов, оннуттан кини Тимир Атласов оруолун эмиэ үрдээх үчүгэй таһаарыылаахтык оонньообута. Онно бүгүн күрэххэ кэлэн кыттан кыайыыны ситистэ. Оннуттан оннуттан Альгис бириэмэн төһөнү көрдөрдүгүнүй оннуттан кыайыылааҕынан таҕыстын дии. Бу күрэх туһунан кэпсээрэ. Бу күрэххэ бастакы кисе дьон ана сүрбаас сүгүнэ А так Маҕараска бэйэм билэр буоллам сүрбэ үс сүгүнэлигин аччым манна атын маайа. Ата күрэхтэһиигэ киһи долгуйар эбит да. Долгуйар аа. Уонна то бу күрэх күрэххэ кыттарга холобура эйиэхэ туох өрүтүн кыайарга суол буоллай? Ато харысхал бэлэхтээбиттэрэ киинэҕэ буолуоппун иһин. Өссө өссө бэйэм аты үчүгэйдик хайаммын кыттаммын. Аты бэйэм пока результат планам бар. Онно та халкы өссө эһиил, онтон эһиил кыттыыны ылыахха баҕараан да үчүгэй көрүҥүн. Өссө кыттыам этэ. Онотон бириистэрэ хайдаҕый, тэрээһин өттө хайдаҕый? Бириистэрэ үчүгэй. Тэрээһиним үчүгэй. Абсолютно мен билигин кисэбин. Да, кытаат ситиһиини баҕарабын. Аҕам хаастаах убайдарбыт да киирэннэр кубик хомуйаарылар, күүстээх разминка ааһаллар, настройдара күүстээх, кыайыыга дьулуурдара. Бу, көрөн кэбиһиҥ, сааһырдыбыт, кырыйдыбыт диэн олорон хаалбаккалар кэлэннэр, эргэхсийэн, үрдээх Сымса, түргэн-тарҕан туттуулаах күрэхтэһиигэ кыттыыны ыла сылдьалларыттан биһигини үөрдэр. Убай дорообо, ааты уолуҥ ким диэн буоларый? Владик диэн. Хантан сылдьаҕыный? Сунтаар. Сунтаартан. Ото бу күрэхтэһиигэ хаһыс төгүлгүн кытта сылдьаҕыный? Иккис төгүл. Ээ, былырыын кыттыбытын. Кыттан. Былырыыҥҥы көрдөрүүн хас атай бириэмэтинэн? Оо, 37 курдук буолар. Быйыл олох тупсарардыы кэллэҕин дии. Аа, кыдьыппын. Так, кытаат. Дьэ, барда бириэмэ. Төрт дьон кубиги хомуйаллар. Елена Захарова. Билиҥҥи күрэххэ кини бэйэтин бирииһин туруорар эмиэ. Олус түргэнник опыттааҕа биллэр. Оо, биир кубикпыт таһынан бараалла. Уу, олус ыраах көттө биир кубикпыт. Көбүөртэн таһынан барбыт умнубаппыт. Биир кубиккын. 38 793. Тара раз, два, три. Хоп. Маннык туруохтаахпын баһалаахта. Ыарахан эбитэ. Хоп гынан бараммын. Түш. Дәһіне Абсолютка киирсэрим да даатаҕым олоро алла Сөп аайбыт. Аар Дархаммытыгар өрөгөйдөөбүт эр бэрдигэр биэһэн тыһынчанан хаччылаах бириис, иккис миэстэни ылбыкка 30 тыһынча, үһүс миэстэни ылбыкка сүрбэ тыһынча. Онон дьэ билигин 100 тыһынча иһин үс эр бэрдэрэ бастыҥнар ааттаныахтара. Дьэрэ, Аар Дархан аатын былдьаһыыга бастакы кыттааччыбыт саҕалаата. Олус түргэнник хомуйар, маршрутун сөпкө талбыта көстөр, тактически Хорох кубига таһынан көтөн хаалар, Таникатын кини кэнники ылан уурталыахтаах. Таманна олох ыксаабакка барытын таба быраҕыахха наада. Ону эрэйэр көрүҥ эбит. Биир кэмҥэ түргэн буолуоххун наада, хамсаныын кыраҕы харахтаах сөпкө быраҕар буолуоххун наада. Дьэ ити көрөргө курдук кубиктары олох таһынан Көрдөөх элбэх кубик көтөр. Ыксаатахха түргэнник хамнаннаххына ыксал буолар. Бэһин сөкүндэ ааста. Уол өссө үрбэччэ кубик угуон наада. Мүнүүтэ 5 секунда. Дьэрэ иккис эрбэрдэ хаҕалаата. Оннотоолох сыыһата ох баран иһэр. Алта күндэ иһигэр буолна юкта. Дьэ уол бэккэ баран иһэр. Ыксаабакка барытын сөпкө угар. Онуоттан бу биэриини төрөппүттэр көрөр эбит буоллаххытына оҕолоргут мелкай моторикаларын сайыннараргытын баҕарар буоллаххытына бу көрүҥүнэн дьарыктаан көрүҥ дьиэҕитигэр элбэх хаччыны эрэйбэккэ бэйэҕит маһынан кубик оҥорон бараҥҥыт дьааһыгы боростуой да дьааһыкка уктардаххытына баһаам туһалаах буолата биэһин икки күндэ буолла билиҥҥи туругунан Мин бэйэм боруобалаан көрөн баран эмиэ иһин ыарахан буоларын өттүнэн хааммынан биллим. Мүнүүтэ икки күндэ буолла. Дьэрэ үһүс эр бэрдэ Сунтаар улууһуттан барда, аҕаланна. Анараа иккис көбүөргэ кэрэ куоларбыт, далбар хотуттарбыт аардархан аатын былдьаһаллар. Өссө төгүл санатан аһарабын, бастаабыкка биэһин тыһыынча, иккискэ 30, үһүскэ 20 тыһыынча. Онон икки аартархаммыт уопсай призовой фондата 200 тыһыынча буолар. Биэһин сэттэ күндэ көрдөрүүлэннэ. Дара эрбэттэригэр өссө биир кыттааччыбыт саҕалаата. Олус түргэнник хамнанар. Таһынан киэҥник үктэнэҕин, хамсаныын аҕыйаан биэрэр. Барыта биир хамнаныы буолуохтаах. Олох үчүгэй хомуйан иһэр. Биэһин төрт, биэһин биэс, биэһин алта, биэһин сэттэ, 856. Былырыыҥҥы күрэхтэһии Аар Дархана Арыйан Потапов хаҕылаата. Билиҥҥи туругунан бастыҥ көрдөрүү биэһин биэс секунда. 10 секунда иһигэр үрдэ элбэх кубига хомуйа оҕуста. Олус түргэнник угар. 25 секунда буолла хомуйбута. Олох түргэнник угар. Былырыҥҥы күрэхтэһии биэһин тыһыынчатын хаһаайын Ариан Потапов. Бириэмэтэ олох үчүгэй төрдөн хөкүндэ буолла. Төрдөн аҕыс сөкүндэ! Төрдөн аҕыс сөкүндэнэн түмүктээтэ. Дэрэ, күндү көрөөччүлэр, былырыыҥҥы күрэх Аар Дархана Ариан Потапов билигин аайы кубик хомуйуутун түмүктээтэ, 4-8 сөкүндэнэн түмүктээтэ. Онно Ариан былырыыҥҥы көрдөрүүн хас атай өйдүүр буолуохтаах? Былырыҥҥы көрдөрүүм бөһөн бир секунда хасырдаһыда этэ. Бөһөн ду албынаабат буоллахпына. Онтон быйыл бу киһи хайыр эбит. Бәтин тоҕор хөптөөхтүк схема хайыр эбит. Ол толкуйдаан схеманнан бараммын ыксаабакка бараммын хин үчүгэй результат көрдөрдүм диэхпин. Вот, этерем оннук. Онно бу түргэн куб күрэҕэр хаһыс төгүлгүн кыттаҕыный, былырыын кыттыы буллахына ол иннинэ эмиэ кытта сырыттаҕын. Бастаан оскуола аһартахпына ахсыс класска кытта сылдьыбытым. Онно результатым биир мүнүүтэ төтө күндэтэ. Онно тоойукка били бастаан мээнэ ыһаллар бараалытатын этэ. Вот онно бастааммын матыһыкыл кайан турардахпын. Вот онно курдук алкаттан иккис туохха билбэтэҕим тэриллэрин таһыман ахан буотаҕа төлөһүн кэлин иккис үһүс тутуохтарыгар кэлбитим кыһын. Онно эмэ бастаабытым, онно результатым ол бөһүн биир да бөһүн күннэтэ. Ча билим бу личный рекордум буолла. Бу түрдүнаас миха ха личный рекорд буолла. Хата бэйэм да соһуйдум. Ханаабар хаддара бөһүн бөһүн ким буола булахтын абытым. Хайыппар көрбүтүм ол атын хыппырайт шей. Онно бу түргэн кубка бу көрүҥҥэ туох өрүт киһи туох өрүтэ күүстээх буолуон наада эбит. Бу манна хас биирдии хахалар систэрэ унатахтара күүстээх. Эчи холобур хис атах диэн хапсаҕайга, тустууга, маска бартыар наада. Бу көрүҥ эмиэ оннук эбит диэн аатым. Холобур хис атах баар буолаана, он иһин илии эмиэ хамныыр буолаана, ол быдан үчүгэй результат көрдөрүөх. Онно туох диэрим, быдан киһи этэ хаан хайдар эбит манна этэ барыта дьэрим. Хасынар сиһим иин барыта көһөйөрө буола, онно биле ки биир эрэ көрбөт, элбэх ири көрүөн наада. Внимательность буолар эбит. Осенна эти оҕолорго, хаастаахтарга, эдэрдэргэ ойнотоллор үчүгэй боонньу. Билин ото таһымнаах буоланнар элбэх киһи кэлбит. Вот, аны диэхпин өр. Дьэ, махтал. Аа, дьэ. Красавчик. Мин мааҕын 39 секундана хомуйбут буоллахпа биэһэн кубигы кини 100 кубигы 4-8 секунда иһигэр. Дьарык диэн итиннэ быһаарар, оннуттан практика көрдөрөр буллаайа. Ону табылиин өссө күүстээх оонньооччулар эмиэ бааллар, ону эмиэ көрүөххэйин. Дьэ түһүлгэҕэ Тимир Сыдыкбеков Мэҥэ Хаҥаластан Тобо Ариан Потаповка хаама сүрүн утарсыны оҥоруон сөп сайыҥҥы ыһыах Аар Дарханын аатын хаһаайына, оннотто көрүөххэйин хайдах хомуйарын. Тимир Сыдыкбеков бэйэтэ оҕолору төрүт многоборьеҕа эрчийэр дьарыктыыр, ону таһынан бу курдук араас көрүҥҥэ ылсыбыт көрүҥэр барытыгар ситиһиилээхтик кыттааччы. Оннотто билигин 25 секунда буолла хомуйбута. Номнуо биэһинчэ кубигы дьааһык иһигэр уга оҕуста. Оннотто билигин кини Ариан Потапов бириэмэтин эккирэтэр. Төрдө секунда буолла. Дьэ, уган иһэр, уган иһэр. Дьэ, Ариан Потапов бириэмэтин ааста. Уонна кини бу көрдөрүүтүнэн иккис миэстэҕэ таххан кэллэ. Хаҕалаата. Сүрдээх түргэнник хомуйар биир кубига дьааһык иһэр киирбэккэ хаалла. Уһун илиилээх буоллахха ыраахтан туран бараҕа хоҥҥун атын кубиктары хомуйа хоҕун. Онто уһун илиилээх атахтаах дьон эмиэ арый преимуществолаах буолуохтарын сөп. Ол эрээри дьэ манна практикаҕа көрдөхпүтүнэ кылгас илиилээх атахтаах уолаттар олус түргэнник хомуйаллар. Билиҥҥи туругунан 4-8 секунда көрдөрүүлээх Ариан Потапов былырыҥҥы Аар Дархан маннайгы миэстэҕэ иһэр, иккис миэстэҕэ Тимир Сыдыкбеков уонна үһүс миэстэҕэ Одуну ыччата иһэр. Биэһин 5 секунда көрдөрүүлээх. Ол кэннэ кэлэр көрдөрүүлэр биэһин сэттэ секундалар этэ. Бу да куһаҕана суохтук баран иһэр. Хаҥалас сэрбэрдэ. Ок, үс бириэмэ. Биэһин 5 секунда. Дьэ, Михаил хомуйар. Мааҕын бээтин бөлөҕөр бастаабыта. Биэһин кубигы 28 секунда иһигэр хомуйбута. Билигин хомуйбута 28 секунда буолла. Биэһинчэ кубига хомуйа оҕуста, олус түргэнник хомуйар. Маршрута да лохураты. Бэһэн алта күндэ Михаил Андалырап. Дьэрэ кэрэ куолар, далбар хотуттар. киирсиилэрин эмиэ көрдөрүөххэйин. Маннаттан уон аҕыстарыттан сааһыттан тутулуга суох ким баҕалаах кыттар. Аар Дархаҥҥа үс миэстэ көрүллэр. Уопсай призовой фонда икки Аар Дархан 200, дьахталларга 100 тыһыынча киирсии, бастаабыт биэһин 230, 320 тыһыынча хаччынан наҕараадаланар. Били уже хаачыстыбаҕа үлэлиир. Өссө икки кубик дьаһак аттыгар хаалла. Мүнүүтэ 9 сөкүндэ. Тэрэ Лиля Ядреева хомуйуутун көрөххөйүн. Аар Дархан абсолютнай кыайыылаах аатын ылыыга фаворит диэн эттилэр бэйэтин бөлөҕөр бастаабыт. Оннуттан хомуйары даҕаны олус түргэн. Анаан-минээн дьарыктанан кэлбиттэрэ олох харахха быраҕыллар. Анал маршруттаах. Хомуйбута сүрбэ аҕыс сөкүндэ буолла. Мунукун! Дьэрэ. Төрдөн сөкүндэ буолла. Хапсаата таххан! Биэһин сөкүндэ буолла хомуйбута. Давай, Лиля! Дьэ, илии истибэт буолара элбээтэ. Мүнүүтэ тэн таҕыста. Ырбыт тахытар. Ылар аны бараны. Мүнүүтэ аҕыс сөкүндэ. Лиля Ядреева мүнүүтэ аҕыс сөкүндэни көрдөрөн бу абсолютнай кыайыылаах аатын былдьаһыыга инники таҕыста оннуттан билигин кэлэр кыттааччылар кинини бириэмэтигэр үлэлиэхтээхтэр. Дьэ Горнай улууһун Маҕарас нэһилиэгиттэн кэлэн кытта сылдьар кыттааччы хомуйуутун саҕалаата. Олус түргэн маршрутун олох сөпкө талбыт курдук көрөбүн. 15 секунда иһигэр олус түргэнник хомуйда. Олох үчүгэйдик барда. Мүнүүтэ буолла. Икки кубига иһирдьэ киирбэтэ. Өссө олох кыра хаалла. Аа, дьэ, Мүнүүтэ 10 секунда. Чөйдө. А? Мүнүүтэ хүрбэ. Аа. Дьара. Аны көбөргө Милена Копырина Айыы кыһатын үөрэнээччитэ. Эмиэ үрдээх түргэнник хомуйар. Эдэр оҕо имигэһэ, түргэнэ-тарҕана тута харахха быраҕыллар. Сүрбэ биир күндэһигэр кубиктарын, чиэппэрин хомуйда диэххэ сөп. Дэрэ бириэмэтэ иһин түргэн. Мүнүүтэ 15 секунда. Федоров Антон. Бэлэмҥин? Саргылана Гоголева, Мээх Хаҥалас хомуйар. Тарбаҕар иннэн төттөрү таххан хаалар. Бэлэмнэнэр. Мүнүүтэ 5 секунда буолла. Дьэ да! Мүнүүтэ 7 секунда. Бу бастыҥ көрдөрүү буолла. Кэлэн ардарга Саргылана Гоголева, Мэҥэ Хаҥалас. Майаттан Аграфена Яковлева. Хотугу многоборьеҕа Аҕа сирин спордун маастара олус түргэнник хомуйан хаҕалаата. Онно көрүн маршрута арый ураты. Оннуттан биир эргииринэн буолбакка, иккис эргииринэн барар буолла. Арый табыгастаах оҕус өттүнэн барда. Хомуйбута хүрбэ күндэ буолла. Нэрэ чугаһатта. Чугаһатта бириэмэтэ ок биир кубикпыт аһары көтөалла. Мүнүүтэ 4 секунда бастыҥ бириэмэни көрдөрдө билиҥҥи туругунан. Онно биэһин тыһынчаҕа бастакы хардыы оҥоһулунна. Дэрэ саҕаланна. Оҕолору уһуйааҥҥа түргэн куб хомуйарга уһуйааччы хомуйуутун саҕалаата. Оннуттан эмиэ Олох атын маршруттаахтык барда, хомуйбута 15 секунда буолла. 100 кубик бу хомуйаллар. Абсолютнай кыайыылаах атын быһаарыыга. Бэһэн аҕыс секунда буолла, дьара да. Түргэн бириэмэҕэ ин претендент бар. Мүнүүтэ 5, мүнүүтэ 7, мүнүүтэ 8 секунда буолла. Кэрэ аҥардарга 5-7 секунда көрдөрүүлээх хаҥа лидер көһүннэ. Олох интервьюла дьаммы куоттаран кэбистибит. Бэһин сэттэ күндэ көрдөрүүлээх. Онно хаарыскаа түһэрдибит. Бэһин сэттэ күндэ 910 көрдөрүүтэ. Радуга уһуйаан уһуйааччыта диэтилэр. Оннуттан кини уһуйаанын үөрэнээччилэрэ оҕолоро үрдээх түгэни хомуйар буолуохтаахтара эмиэ. Радуга уһуйаан иккис кыттааччыта киирэн хомуйан хаҕалаата маршрута олус ураты. Дьэ да, үрдээх түргэн бириэмэ. Иккис миэстэҕэ иһэр пока 4 кубик хаалла. Оксе! Уонна мүнүүтэ 3 секунда көрдөрүүлээх иккис миэстэ атахан кэллэ. Онон Радугалар инники күөҥҥэ. Онно кэһиэттиспитинэн хааман бара турдулар. Нина Максимова. Олох шөйдө баран иһэр бириэмэтэ төрдөн төрт секунда буолла. Оо, көссө биир кубига таһынан барда. Бастык көрдөрүү биэһин сэттэ, онтон мүнүүтэ икки, мүнүүтэ түөрт. Ол бириэмэҕэ үлэлиэхтээх кини үс бириистээх миэстэһигэр киириэн баҕарар буоллаҕына, оннуттан аҕам хаастаах эдьиийбит бэрт түргэнник хомуйан иһэр. Ок, дьэ онно үс иһигэр чуут кыранан баппата. Мүнүүтэ сэттэ күндэ көрдөрүүлээх. Да, күндү доҕоттор, бу курдук оттон үс төгүлүн ыытыллыбыт, айыллыбыт саҥа оонньуубут түргэн куб күрэҕэ түмүктэнэр уонна оттон эһиилги күрэх өссө үрдүк таһымнаахтык ааһыа диэн биһиги эрэнэбит уонна оттон бу каналы көрөн олорооччулар бэҕи кыаххытын холоно бу күрэххэ кыттан көрүҥ уонна оттон саха спорда хайда турдун, чэгиэн чэбдик туруктаах буолун уонна аныгы биэрилэргэ көрсүөххэ диэри.